Марк. 9-нчы бүлек. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Тине Ғайса. Бында баҫып тороусыларҙың ҡайһы берҙәре Алла батшалығының ҡөҙрәт менән килеүен күргәнгә тиклем үлем татымаясаҡ. 6 көндән һуң Ғайса Петрҙы, Яҡупты һәм Яхьяны алып бейек тауға менде. Улар унда үҙҙәре генә ине. Ғайсаның ҡиәфәте шәкерттәренең күҙ алдында үҙгәрҙе. Кейемдәре балҡып, ер йөҙөндә һис кем был тиклем ағарта алмаҫлыҡ ап-аҡ төҫкә инде. Улар ҡаршыһында Ильяс менән Муса пәйғәмбәрҙәр пәйҙә булды һәм Ғайса менән һөйләшеп торҙолар. Петр Ғайсаға: «Остаз, беҙҙең бында булыуыбыҙ ҡайһылай яҡшы. 3 сатыр ҡорайыҡ. Береһен һиңә, береһен Мусаға, береһен Ильясҡа», — тине. Был һүҙҙәрҙе ул нимә тип әйтергә белмәгәнлектән әйтте, сөнки улар өсөһө лә бик ҡурҡҡайны. Шул мәлдә болот килеп сығып, уларҙы күләгәһе менән ҡаплап алды. Болот эсенән: «Был минең ҡәҙерле улым, уны тыңлағыҙ», тигән тауыш ишетелде. Шәкерттәр ҡапылы тирә-яҡтарына ҡарап алдылар. Әммә яндарында Ғайсанан башҡа бер кемде лә күрмәнеләр. Тауҙан төшкәндә Ғайса уларға әҙәм улы үленән терелеп торғанға тиклем әле күргәндәрен берәүгә лә һөйләмәҫкә ҡушты. Улар был һүҙҙәрҙе күңелдәренә һалып ҡуйҙы, ләкин үҙ-ара: «Уның үленән терелеп тороу тигәне нимә аңлата икән?» тип һөйләштеләр. Ғайсанан иһә: «Ниңә ҡанун белгестәре тәүҙә Ильяс килергә тейеш тиҙәр?» тип һоранылар. Ысынлап та, тәүҙә Ильяс килеп бөтөнөһөн үҙ урынына ҡуясаҡ. Тине Ғайса. Ни өсөн изге яҙмала әҙәм улына күп ғазаптар күрергә, кәмһетелергә тура киләсәк тип яҙылған һуң? Ләкин һеҙгә әйтәм, Ильяс килде инде, һәм уның тураһында яҙылғанса, уға ҡарата нимә теләһәләр, шуны ҡылдылар. Улар бүтән шәкерттәр янына әйләнеп ҡайтҡас, эргәләрендә күп халыҡ йыйылғанын һәм ҡанун белгестәренең улар менән бәхәсләшеп торғанын күрҙе. Ғайсаны күреү менән бөтөн халыҡтың иҫе китте. Йүгереп килеп, уны сәләмләнеләр. Ғайса шәкерттәренән: Улар менән нимә хаҡында бәхәсләшәһегеҙ? тип һораны. Халыҡ төркөмөнән берәү: «Остаз, мин һиңә үҙемдең улымды алып килгәйнем. Эсенә шаҡшы рухы йәләшеп баламды телһеҙ итте. Ен уны теләһә ҡайҙа эләктереп ала ла ергә атып бәрә. Малай ауыҙынан күбек ағыҙып, тештәрен шығырлатып, тәне тартышып ҡата. Шәкерттәреңдән енде ҡыуып сығарыуҙарын үтенгәйнем, ләкин улар булдыра алманы», — тине. Эй, иманһыҙ быуын! — тине Ғайса уларға. Миңә һеҙҙең менән тағы күпме булырға һәм күпме түҙергә. Килтерегеҙ малайҙы минең яныма. Уны Ғайса янына алып килделәр. Ғайсаны күреү менән шаҡшы рух малайҙың тәнен дер һелкетә башланы. Бала ергә йығылып, ауыҙынан күбек ағыҙа-ағыҙа тәгәрәп йөрөнө. Ғайса малайҙың атаһынан: Ул был хәлгә күптән тарынымы? тип һораны. «Бала сағынан шулай», тип яуап бирҙе атаһы. «Шаҡшы рух уны һәләк итергә тырышып, йыш ҡына әле утҡа, әле һыуға ташланы. Ҡулыңдан килһә, ярҙам ит. Ҡыҙған беҙҙе». Һин ҡулыңдан килһә тиһеңме? Ышанысы булған кешегә барыһы ла мөмкин. — тине Ғайса. Малайҙың атаһы шунда уҡ ҡысҡырып ебәрҙе: «Ышанам, әммә ышанысым аҙ. Уны нығытырға ярҙам ит миңә». Ғайса иһә халыҡ төркөмө йыйылыуын күреп, шаҡшы рухҡа: Телһеҙлек һәм һаңғыраулыҡ рухы, мин һиңә бойорам. Уның эсенән сыҡ та бүтәнсә инмә. — тине. Шаҡшы рух малайҙың тәнен бик ныҡ тартыштырып, һөрәнләп килеп сыҡты. Малай үлгәндәй булды. Шунлыҡтан күптәр уны: «Үлде», — тине. Ғайса ҡулынан тотоп торғоҙғас, малай аяғына баҫты. Өйгә инеп, шәкерттәре Ғайса менән генә ҡалғас: «Ни өсөн беҙ уны ҡыуып сығара алманыҡ икән?» тип һоранылар. Бындай ендәрҙе бүтән бер нисек тә түгел. Бары тик доға менән генә ҡыуып сығарып була. — тине Ғайса. Бынан киткәс, улар Галилея ере аша үтте. Ә Ғайса был хаҡта бер кемдең дә белеүен теләмәне.
сөнки үҙенең шәкерттәрен мөһим нәмәләргә өйрәтә ине. Әҙәм улы кешеләр ҡулына тотоп биреләсәк һәм үлтереләсәк. Әммә үлтерелгәндән һуң 3 көн үткәс, терелеп торасаҡ. Тине ул. Улар был һүҙҙәрҙең айышына төшөнмәне, әммә һорашырға ҡурҡтылар. Улар Капернаумға әйләнеп килде. Өйгә ингәс, Ғайса шәкерттәренән: Юлда саҡта һеҙ нимә тураһында һөйләштегеҙ? Тип һораны. Тегеләр иһә өндәшмәне. Сөнки юл буйынса араларында кемдең иң бөйөгө булыуы хаҡында бәхәс ҡорғайнылар. Ғайса ултырғас, 12 шәкертен янына саҡырып: Беренсе булырға теләгән иң һуңғыһы булһын һәм бөтәһенә лә хеҙмәт итһен. Тине. Ул бер баланы алып уларҙың уртаһына баҫтырҙы ла, уны ҡосаҡлап шәкерттәренә: Ошондай балаларҙың береһен минең хаҡыма ҡабул иткән кеше мине ҡабул итә. Ә мине ҡабул иткән кеше мине түгел, ә мине ебәреүсене ҡабул итә. Тине. Остаз, Тине Яхья. беҙ бер кешенең һинең исемең менән ендәрҙе ҡыуып сығарғанын күрҙек. Беҙҙең менән йөрөмәгәнгә беҙ уны тыйҙыҡ. Ғайса иһә былай яуап бирҙе: Тыймағыҙ уны. Минең исемем аша мөғжизәле эш ҡыла алған кеше тиҙ генә миңә ҡарата яман һүҙ һөйләмәҫ. Сөнки кем беҙгә ҡаршы түгел, шул беҙҙең яҡлы. Кем Мәсихтеке булыуығыҙ өсөн һеҙгә бер сынаяҡ һыу эсерә, хаҡ һүҙ әйтәм, шул үҙ әжеренән мәхрүм ҡалмаясаҡ. Әммә миңә ышанған бынау түбән заттарҙың берәйһен дөрөҫ юлдан яҙҙырған кешене муйынына тирмән ташы аҫып диңгеҙгә ташлаһалар, уның өсөн хәйерлерәк булыр ине. Әгәр ҙә ҡулың һине гонаһҡа ҡотортһа, уны ҡырҡып ташла. 2 ҡулың менән йәһәннәмгә, һүнмәҫ утҡа барыуға ҡарағанда, мәңгелек тормошҡа бер ҡуллы килеш инеүең һинең өсөн хәйерлерәк. Әгәр ҙә аяғың һине гонаһҡа ҡотортһа, уны сабып ырғыт. 2 аяғың менән йәһәннәмгә ташланыуға ҡарағанда, мәңгелек тормошҡа аҡһаҡ килеш инеүең һинең өсөн хәйерлерәк. Әгәр ҙә күҙең гонаһҡа ҡотортһа, уны һурып ырғыт. 2 күҙең менән йәһәннәмгә ташланыуға ҡарағанда, һыңар күҙле килеш Алла батшалығына инеү һинең өсөн хәйерлерәк. Йәһәннәмдә кешеләрҙе ашаусы ҡорттар үлмәй, һәм ут һүнмәй. Һәр кем ут менән тоҙланыр. Тоҙ яҡшы нәмә. Ә тоҙ тоҙһоҙланһа, уның тәмен нисек ҡайтарырһығыҙ? Тоҙ һеҙҙең үҙегеҙҙә булһын, һәм бер-берегеҙ менән татыу булығыҙ.